สวัสดีค่ะ le teˇ g'aˇ le le. ไลฟ์สด chehˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Laiˉ g'aˇ yaꞈ puiˉ ma ไลฟ์สด leh k'oˆ leh na loꞈ la lawˬ le. ไลฟ์สด chehˇ ve mehˍ le. G'awˬ la-oˬ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ leuˉ mehˍ le. กดไลค์ กดแชร์ te laˇ tuˬ ve le. Teˇ hkeh k'awꞈ gaˬ la ve hk'e kaꞈ Laˇ huˍ yaˇ dawˇ nawˇ jaˇ leh, haˆ g'uiˇ k'awꞈ la ve le. Chi teˇ hkeh gaˬ la ve mehˍ le, teˇ hkeh iˉ kaˆ hehˉ peu eˬ ve. K'awꞈ k'ai ve a teˇ hkeh k'oˆ maˍ laˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, laiˉ g'aˇ lawˬ naˍ ve k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ hkui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cehˇ g'a g'awˆ chehˇ piˇ a shaˍ mehˍ laˇ. Teˇ g'aˇ le le le. Teˇ pawˆ tiˉ ku k'awꞈ laˇ mehˍ, tiˉ ku le. Awˬ ku k'awꞈ k'awꞈ laˇ mehˍ le, awˬ ku. Aˬ miˍ aˉ htaˇ awˬ ku mehˍ ve. Hk'e k'ai le, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon teˇ g'aˇ tiˉ taw yaw caˉ ve. Caˬ hkaˇ bon a hpehˇ baˬ laˇ ve le, caˬ hkaˇ bon kaꞈ hk'aˬ hk'e te tuˬ maˇ heˆ. Yaˇ te a. Yaꞈ puiˉ awˬ k'ehˉ k'awꞈ tawˆ la ve le, nyi g'a nyi g'a kaꞈ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ law chehˇ ve taꞈ shiˍ ve htaꞈ pa taw le, kanˉ peuˬ a leh ha g'uiˇ k'awꞈ la ve yoˬ le. Teˇ hkui iˉ kaˆ hehˉ peuˬ leh awˬ hk'aˬ maˇ caˇ ceh chaw awˬ g'uiˇ loꞈ la ve mehˍ le. Hk'e k'o hk'e, teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ law ve htaꞈ g'aꞈ mi ve pa taw taˇ leuˉ piˇ sheˍ mehˍ le. Nyi hpawˇ nyi hpawˇ nyi chehˇ ve kaꞈ, awˬ bon te leh hk'e nawˬ hui awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ g'a mawˬ tuˬ po le, กดไลค์ กดแชร์ le, g'a te laˇ sheˍ mehˍ le. YouTube hpawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, Facebook hpawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ naˉ, juˇ lo k'oˍ a haˆ maˇ g'a nyiˉ keu jaw sheˍ law k'o, teˇ peuˬ nyiˉ keu a laˇ le. Juˇ lo k'oˍ a haˆ, juˇ lo k'oˍ nyiˉ keu jaw ve k'o, taˇ k'awꞈ nyiˉ keu a, nyiˉ keu jaw ve k'o teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ e mehˍ. Nyiˉ keu jaw ve nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ nyiˉ keu a k'o k'awꞈ tawˆ e ve mehˍ le yoˬ. Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'e, awˬ hk'eun chi teˇ hpaˍ awˬ hk'e yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ shiˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, teˇ hpaˍ law k'o chi teˇ hkui yaꞈ nyi nyi g'a te jawˬ chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve naˉ. Teˇ hpaˍ law k'o teˇ k'o YouTube hpawˇ kaꞈ tawˆ la chehˇ a ve le, YouTube hpawˇ kaꞈ. Teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'e g'a yehˇ mawˬ ve le, hk'e k'o awˬ hk'e taˍ yehˇ chehˇ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ awˬ bon te leh awˬ hk'e a ciˉ maˍ piˇ a le. Maˇ heˆ k'o awˬ hk'e maˇ g'a nyi ve gaˆ te yoˬ ceˇ, gaˆ te te yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ k'o gaˆ a ma gaˆ ve naˍ k'oˆ ve naˍ dawˇ ve le. โทรศัพท์ gaˆ nyi ve ceˇ maˇ tawˆ la mawˬ leh, g'aˇ hteꞈ gaˆ kaꞈ maˇ tawˆ la mawˬ k'oˆ laˇ ve le. Oˇ hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui te puiˉ a paˍ teˇ hpaˍ law k'o awˬ hk'e, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chaw mawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ a le. Chaw mawˇ kaꞈ nawˬ hui maˍ piˇ a k'o nawˬ hui kaꞈ maˇ shuˍ shaꞈ laˇ-oˬ ve. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ yawˇ te puiˉ laˇ nawˬ hui maˇ shuˍ shaꞈ laˇ-oˬ ve, chehˇ kaꞈ chehˇ puiˉ jaˇ. K'aˇ luˬ cawˬ ve laˇ. K'aˇ luˬ k'awꞈ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o, a shu teˇ ceuˬ chaw mawˇ k'oˆ ve, chaw mawˇ chi yaˇ ehˉ k'awꞈ hpehꞈ ve k'o, oˇ hk'e k'o nawˬ hui โทรศัพท์ Facebook maˇ k'oˆ, YouTube maˇ k'oˆ naˉ, te maˍ piˇ a nyi le, shaˍ maꞈ piˇ a nyi, chi hk'e chi hk'e te k'oˆ piˇ a nyi, a lo chehˇ puiˉ jaˇ yawˇ hui kaꞈ, nawˬ hui kaꞈ maˇ shuˍ shaꞈ laˇ ve mehˍ le. Maˇ shuˍ shaꞈ laˇ dawˇ leh taˇ baˬ mehˍ le. Hk'a leh g'a g'aꞈ nyi ve hk'aˬ hk'e kaꞈ, maˇ heˆ ve teˇ hk'aˇ k'awꞈ loꞈ e la ve le. YouTube, Facebook chi kaꞈ maˇ heˆ heˆ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Laiˉ teˇ hpaˍ kaꞈ, chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a cawˬ ve le. Ngaˬ hui chaw mawˇ Chaw mawˇ ceh tiˉ mehˍ mehˍ le, chaw teˇ g'aˇ le le k'oˆ chehˇ ve le. Saˍ laꞈ ma teˇ ca maˇ mawˬ k'o, nyi ma haˍ jaˇ hk'aˬ hk'e k'ai naˍ dawˇ ve ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, nyi ma haˍ laˇ chehˇ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ha lehˬ jaˇ mehˍ k'oˆ piˇ, ha lehˬ jaˇ mehˍ. 50 g'aˇ hk'e gaˬ la-oˬ lawˬ le. Teˇ hk'aˇ le, 500 g'aˇ. Mehˆ kaꞈ maˇ daꞈ, ngaˬ ve mehˆ kehˬ hehˉ. 500 g'aˇ kaꞈ 50 g'aˇ te mawˬ ve k'oˆ ve, a ciˉ huiˍ jaˇ leh le le yaꞈ nyi. Yaꞈ shawˉ kaꞈ tawˆ e ve teˇ hkui aˉ hk'aw gaˬ la ve le. A lo lawˬ ve teˇ ceuˬ k'oˆ maˇ te gaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Tuꞈ hkanˍ jaˇ le, nyi ma fawˉ mehˍ jaˇ le, lawˬ ve teˇ ceuˬ k'oˆ ve lehˬ le a lo. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le, neˉ hui maˇ te g'a ve awˬ ceuˬ law k'o, shu aꞈ cuˇ k'o g'a lawˬ ve le, g'a yuˇ hkanˍ ve le. G'a yuˇ hkanˍ ve le. Yuˇ hkanˍ ve aˬ maˇ g'a ceˇ le hk'aˬ hk'e kaꞈ. Ok, teˇ pawˆ tuˉ cehˬ daꞈ awˬ lawn. 593 g'a mawˬ le, aꞈ shehˍ htaˇ 50 g'a mawˬ ve le. YouTube hpawˇ kaꞈ 139 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le, gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le. Chehˇ sha chehˇ-aw le naˍ teˇ g'aˇ le le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ. Htaꞈ ma te chehˇ ve le. เสียงเบามากเลย เดี๋ยวนะคะ ก็หมดแล้วนะ Nawˬ ve awˬ g'aˇ hk'a peu-eˬ piˇ-a le, awˬ g'aˇ hk'a peu-eˬ piˇ-a. Kaˇ jaˇ la g'a shaꞈ ca hk'aˇ bon awˬ hkawˇ daꞈ caꞈ. Teˇ haˉ law k'o hk'e, ngaˬ nyiˇ g'aˇ liꞈ hkawˇ awˬ suhˉ teˇ maˬ saˍ laꞈ caˍ leh, liꞈ hkawˇ awˬ suhˉ teˇ maˬ yaꞈ tawˆ laˇ ve le. Saˍ laꞈ caˍ leh nawˉ รวมมิตรพัฒนา ceˇ caˬ saˍ laꞈ ceˇ heh awˬ chehˇ ve le. Liꞈ hkawˇ teˇ maˬ yaꞈ tawˆ laˇ chi teˇ hkui g'aˇ hteꞈ k'a jawˬ chehˇ ve, k'a g'a k'a g'a yoˬ te awˬ pa haˉ k'awꞈ kuiˉ laˇ ve pa taw leh awˬ hk'e maˇ k'awꞈ g'a k'awꞈ k'a jawˬ meh le. Chi pa taw leh awˬ hk'e hk'a dehꞈ maˇ g'a daꞈ leh maˇ k'a maˍ laˇ sheˍ. Hk'a dehꞈ g'a daꞈ laˇ k'o le, hk'a dehꞈ g'a daꞈ laˇ k'o k'a maˍ laˇ tuˬ yoˬ meh le. Liꞈ hkawˇ oˇ ve teˇ maˬ chi awˬ hk'e a ma k'oˆ ve naˉ awˬ meh. Laˇ huˍ yaˇ po. Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon k'oˆ meh le. Liꞈ hkawˇ ehˉ chi awˬ hk'e Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon k'oˆ ve, tcuhˉ kuiˬ kaꞈ daꞈ jaˇ law. K'awꞈ k'a nyi kaꞈ daꞈ jaˇ law. Maˇ heˆ leh ngaˬ nyiˇ g'aˇ awˬ hkawˇ daꞈ leh naˬ maˇ shiˍ naˉ. Ngaˬ nyiˇ g'aˇ awˬ hkawˇ maˇ daꞈ. Liꞈ hkawˇ chi kaꞈ le hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ k'a chehˇ k'o, liꞈ hkawˇ k'a kaꞈ shaˉ g'awˬ ve awˬ yanˇ cawˇ cawˇ maˇ k'ai law k'oˆ ma. Daꞈ ve g'a k'oˆ a ve mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o hk'e ngaˬ shu yawˇ awˬ to yawˇ taˍ nehˬ ve chaw chi shu aꞈ ca taˍ uiˍ taˍ mvuh kuiˬ maˇ ca cawˬ taˍ mehˍ le. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ pawˆ pawˆ e law k'o, yawˆ yaˍ puiˉ ve chaw naˉ le, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve chaw, a shu yawˇ awˬ to maˇ taˍ uiˍ maˇ chiˇ mvuh kaꞈ maˇ daꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ maˇ g'a taˍ pehˆ maˇ g'a taˍ nehˬ. Ngaˬ awˬ hk'e maˇ daꞈ, ngaˬ awˬ hk'e oˇ ve hpaˇ hk'e maˇ shuˍ leh, oˇ ve maˇ maˇ shuˍ leh, oˇ hk'e te ve chaw teˇ g'aˇ law k'o awˬ hk'e g'uˇ suhˍ k'ai maˇ gaˬ ceˇ le. Oˇ hk'e, sa taˇ g'a awˬ laˇ. Maˇ chehˇ peuˬ sheˍ hkawˇ ne nawˬ. Maˇ peuˬ heˆ law. Maˇ peuˬ daꞈ heˆ law. Ok. Teˇ keu sheˍ mehˍ laˇ, chehˇ laˇ, chehˇ laˇ le. Hk'a peu-eˬ cawˇ juˇ suhˉ keu-a piˇ. Maˇ hpehꞈ hk'e cawˇ cawˇ. Hk'a tawˆ la ve awˬ meh caˇ laˇ hk'a peu-eˬ juˇ suhˉ-a piˇ k'o le. Maˇ heˆ k'o, teˇ hkui nyi k'awꞈ te la. Juˇ keu piˇ-oˬ ve k'oˆ ma. Hk'e le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh awˬ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ kaꞈ สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ leh haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ chehˇ sha chehˇ-aw laˇ le. Ha lehˬ chehˇ sha chehˇ k'o, naˍ baꞈ teˇ keu a nyi sheˍ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ chehˇ sha chehˇ leh k'o, hk'aˬ hk'e kaꞈ maˇ bvuhꞈ puiˉ law k'o, naˍ baꞈ teˇ keu le, naˍ baꞈ teˇ. Oˇ ve chi hk'e ha lehˬ chehˇ-aw mehˍ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ-aw mehˍ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ paw ve yoˬ le. Maˇ heˆ kaꞈ nyi ma shiˍ awˬ ha teˇ g'uiˬ juˇ keu puiˉ k'awꞈ juˇ keu-a le. Laꞈ ma peuˬ k'awꞈ keu-a teˇ kaꞈ awˬ hawˉ k'awꞈ keu yehˬ k'o teˇ hkui le. Hk'e k'o le chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve รายการ chi teˇ maˬ awˬ meh kaꞈ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ tawˇ yaw chehˇ ve na hk'a bon le. Ngaˬ awˬ hk'e ca hk'a bon yoˬ mehˍ le. Leh chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve Facebook page ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ ve le. Leh YouTube hpawˇ law k'o hk'e, Laˇ hu yaˇ ve ช่อง teˇ ช่อง, Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve, Laˇ hu yaˇ, Htaiˇ miˬ ve Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve mehˍ le. Le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le, yaꞈ nyi shiˉ peuˬ hk'aˬ nyiˇ nyi le. Yaꞈ nyi shiˉ peuˬ nyiˇ nyi, 17 nyi, hiˉ ha pa, awˇ guˇ ha pa le, 2021 hk'awꞈ yoˬ. Yaꞈ nyi shiˉ peuˬ nyiˇ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le teˇ haˉ le le, hk'e le le awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o le awˬ lawn peu te law awˬ lawn lonˉ ma le, mvuhˇ chaꞈ mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ saˇ taˇ te leh kaꞈ le yaꞈ nyi co-e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve a naˍ Covid 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ saˇ taˇ te leh kaꞈ le, awˬ bon cawˬ ve liꞈ saˇ taˇ ehˉ kaꞈ le laiˉ law cawˬ le. Hk'e te leh, yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ รัฐบาล teˇ g'aˇ ve 2000 baꞈ ga laˬ ve chi le, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e ngaˬ hui yaˇ awˬ meh cawˬ maˇ cawˬ g'a maˇ g'a ve teˇ hpaˍ shiˍ gaˇ ve law k'o, hk'aˬ hk'e g'a te chehˇ nyi tuˬ ve le, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ law k'o, aˉ meh haˉ htaˇ k'oˆ maˍ laˇ te a ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ hk'aw lo le, aˉ meh haˉ ngaˬ pa chehˇ haˍ leh suhˉ yawˬ k'ai leh le, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon teˇ g'aˇ ceh tiˉ teh aˉ laˇ ve le. Ngaˬ pa naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ suhˍ k'ai piˇ leh le hk'e k'o, teˇ g'aˇ le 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 awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve bon g'a ga lawˬ laˇ ve le. Chi teˇ hkui ngaˬ pa kaꞈ hkehˇ laˇ oˬ le, daꞈ la oˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve. Hk'e te leh, aˉ meh haˉ teˇ haˉ le mvuhˇ awˬ suhˉ yawˬ le, CCU k'oˆ ve le awˬ hk'aw lo g'a zuhꞈ ve le, hk'a caweh naˍ jaˇ ve yoˬ le ngaˬ pa kaꞈ le. Hk'e te leh, naˆ tsuhˇ hpfuhˇ g'a ga laˇ ve le saˍ laꞈ lonˉ, saˍ laꞈ lonˉ saˍ daˍ laˆ le, saˍ daˍ laˆ le, suˍ raˇ dehꞈ le, yawˇ meh Htaiˇ liˇ paˍ htaˇ lonˉ, Htaiˇ liˇ paˍ htaˇ le, Htaiˇ liˇ hpaˇ 18 paˍ htaˇ yoˬ le yawˇ kaꞈ, naˆ tsuhˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ le g'a ga yawˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Naˆ tsuhˇ hpfuhˇ yawˇ laˇ tuˬ pon yawˇ lehˬ maꞈ g'a te laˇ ve le, lehˬ maꞈ g'a htawˆ hkanˍ laˇ leh, ngaˬ hui a ciˉ ciˉ g'a yawˇ ve naˉ le, 2000 baꞈ hk'e g'a k'awꞈ yawˇ e ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve, saˍ laꞈ lonˉ suˍ raˇ dehꞈ teˇ ca le, saˍ laꞈ lonˉ suˍ raˇ dehꞈ leh awˬ hk'e saˍ laꞈ ma noˆ le. Yawˇ nyi g'aˇ kaꞈ g'a ga k'oˆ g'a ga te leh maꞈ g'a te leh a pa taw leh awˬ hk'e awˬ hpfuhˇ g'a ga yawˇ laˇ ve hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ viˉ nyi laˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ โรงพยาบาลแมคคอร์มิค maˇ k'oˆ le nawˉ ceˇ hehˆ oˇ ve buˇ k'ai law k'o awˬ hk'e nawˬ hui oˇ kaꞈ ca zaꞈ law k'o awˬ hk'e awˬ hpfuhˇ chi ciˉ yawˇ g'a laˇ tuˬ awˬ pon yawˇ hui htaꞈ caˉ daꞈ law k'o awˬ hk'e yawˇ lehˬ maꞈ te laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ htawˆ hkanˍ laˇ k'o awˬ hk'e awˬ hpfuhˇ g'a yawˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laˇ huˍ chaw Laˇ huˍ ga daꞈ ve le, Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ chaw uiˍ chaw mvuh hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, g'a cuˇ daꞈ kuiˬ g'a ga daꞈ kuiˬ gaˬ laˇ k'o le, teˇ g'aˇ a ciˉ g'a ga daꞈ laˇ k'o kaꞈ, shaˉ g'awˬ ve kaꞈ le yehˬ k'ai ve le. Hk'aˬ kaꞈ k'ai kaꞈ Laˇ huˍ mawˬ a laˇ k'o le, shaˉ g'awˬ ve kaꞈ yehˬ k'ai ve mehˍ le. Yaꞈ nyi teˇ nyi cuˇ awˬ suhˉ yuˬ โรงพยาบาลสันทราย awˬ le, teˇ hkui teˇ hkui k'o shu kuˬ a laˇ hehˉ dawˇ k'o le, law g'awˬ law g'awˬ law ve awˬ kaꞈ maˇ ca caˇ e haˉ le a lo ngaˇ naˍ liꞈ hpaˇ gaˬ laˇ leh le awˬ meuꞈ maˇ hpehꞈ oˇ hk'e te leh awˬ ca caˇ e ve, awˬ ca caˇ e leh Laˇ huˍ miˉ chaw pfuhˇ ve Laˇ huˍ maˇ heˆ teˇ g'aˇ tawˆ la law k'oˆ ma, nyi le nyi le k'o leh le, ha lehˬ ve cawˬ meh nawˬ Laˇ huˍ a e leh k'o yoˬ, yoˬ k'oˆ k'oˆ laˇ ve le yawˇ kaꞈ le hk'e te leh, oˇ saˍ maˇ nawˬ, nawˬ ve FC mehˍ, nawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na chehˇ ve mehˍ k'oˆ leh a loˬ naꞈ uˉ te laˇ ve le. Hk'aˬ kaꞈ k'ai kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ miˇ chaw nyi le nyi le pfuhˇ leh le Laˇ huˍ yoˬ k'oˆ a laˇ ve chi g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, g'aˇ iˍ g'aˇ nyu chehˇ ve kaꞈ le awˬ g'aˇ kaꞈ uiˍ la ve law le nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ la ve naˉ le. Hk'e k'o, ha lehˬ jaˇ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ k'ai kaꞈ a shu yawˇ Laˇ huˍ ve awˬ heˆ le, Laˇ huˍ miˉ chaw Laˇ huˍ ve aˉ poꞈ veuꞈ k'ai teˇ hpaˍ veuꞈ a laˇ k'o le, mawˬ k'o le, g'aˇ yehˬ k'ai ve law mehˍ le. Laˇ huˍ ve awˬ liˇ taˍ leuˬ piˇ shu yehˬ awˬ k'ai law k'o awˬ hk'e shu caˇ kuiˬ ceh tiˉ taˇ nyi k'oˆ ve mehˍ le. Shu yehˬ k'ai law k'o awˬ hk'e shu hk'aˬ hk'e te leh g'a caˇ ve teˇ g'uiˬ awˬ lawn ca hiˆ le. Hk'e k'o hkehˉ chaw laˬ law k'o iˉ kaˆ kuiˬ taw piˇ laˬ tiˆ taw piˇ k'oˆ ve chi ngaˬ hui Laˇ huˍ ve awˬ htaˇ teˇ ceuˬ law k'o hk'e laˬ tiˆ, laˬ tiˆ leh awˬ hk'e shu htiꞈ k'oˆ ve le chi teˇ hkui shu maˇ dawˬ cawˇ law le, shu dawˬ k'o pa haˉ cawˬ ve. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ caˇ awˬ leh a k'oˆ leh le awˬ lawˉ hkehˉ chaw htaꞈ na ve k'oˆ ma. Hk'e k'o yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma chaw maˇ g'a caˇ kaꞈ le hkehˉ chaw htaꞈ awˬ lawˉ caꞈ ve. Chaw le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve daꞈ jaˇ ve hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ ve le haꞈ lu diˬ ve Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ liˇ yoˬ le. Hk'e k'o daꞈ ve awˬ ceuˬ law k'o hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, liꞈ sa taˇ awˬ lawn k'ai yoˬ le teˇ pawˆ lehˬ le. Hk'e k'o, awˬ lawn peuˬ te lawˬ ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˇ daꞈ ve liꞈ sa taˇ htaꞈ teˇ geh na k'ai sheˍ le. Saˍ laꞈ Caˬ hkaˇ bon yawˇ รายงาน laˇ piˇ le. Ok le, haꞈ ve awˬ viˉ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le le, aˬ miˍ aˬ hk'e ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ tuˇ meuˬ leh k'oˆ chehˇ ve le. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ laˇ mehˍ. Awˬ bon jaˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ hto maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ le, mvuhˇ yeˬ Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw lo le, 40 เปอร์เซ็นต์ le, 40 เปอร์เซ็นต์ ceh tiˉ cawˬ law mehˍ le. A ciˉ yaw laˬ lawˬ anˇ htaˇ awˬ hk'e 40 te leh 60 k'oˆ ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi 40 เปอร์เซ็นต์ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ ce le. Hpaꞈ nyi chaw le, a ciˉ yaw la tuˬ yoˬ ce. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˇ nyi hkawꞈ nyi suhˉ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ce le. 18 le, 17, 18 oˇ ve awˬ hk'aw lo a ciˉ yaw la tuˬ k'oˆ taˍ ve hk'e k'o 40 เปอร์เซ็นต์ ce mehˍ le. Hk'e yaꞈ hk'aˇ, teˇ kaˬ kaˬ teˇ ti ti law k'o hk'e laˬ maˇ ve yoˬ ce mehˍ le. Hk'e te leh, maˇ oˬ ve mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ ve chi awˬ hk'e จังหวัดแม่ฮ่องสอน ce mehˍ le, เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา le, น่าน leh ตาก ce mehˍ le. Chi ve awˬ ti awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ cawˬ ve yoˬ ce mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ce le. Hk'e k'o Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaˬ lehˉ teˇ taw hpawˇ law k'o kaꞈ le mvuhˇ yeˬ i k'ai chehˇ awˬ lawn mehˍ le. Teˇ ha ve awˬ hk'aw lo kaꞈ 20 เปอร์เซ็นต์ ceh tiˉ cawˬ law le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ le, teˇ kaꞈ teˇ ti le mvuhˇ จังหวัดปัตตานี นราธิวาส hpawˇ law k'o le mvuhˇ yeˬ a ciˉ yaw law le 30 เปอร์เซ็นต์ ce. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ kaꞈ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ tuˬ yoˬ ce. Peuˬ aˉ leh le mvuhˇ awˬ le ระนอง ตรัง สตูล hpawˇ law k'o kaꞈ le mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ cawˬ maˇ law le. กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ teˇ ha ve 20 เปอร์เซ็นต์ ceh tiˉ ce mehˍ le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suh ve le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve le a naˍ โควิด 19 le, โควิด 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 k'oˆ ve le, โควิด โควิด mehˍ mehˍ le teˇ hk'e Laˇ huˍ hkawˇ suhˉ k'awꞈ cawˬ law, โควิด kawˆ jaˇ le viˆ k'ai ve le, โควิด k'oˆ ce le, โควิด 19 k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh teˇ pawˆ k'awꞈ na k'ai sheˍ le. G'uiˬ law sha law, g'uiˬ law te, g'uiˬ ha lehˬ tuˬ k'oˆ maˍ laˇ ve le chi awˬ hk'e. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ hui โควิด 19 tehˆ g'a taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ chi hk'e yoˬ mehˍ le. Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi kaꞈ 20,000 awˬ hawˉ ma yaw sheˍ law mehˍ le. โควิด hpehꞈ ve awˬ suhˉ tehˆ g'a ve 21,028 g'aˇ cawˬ law le. 21,028 g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ hawˉ ma yaw la mawˬ k'oˆ ma, teˇ suhˉ hpaˍ-oˬ le, saˍ ca hkaˇ bon yoˬ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hawˉ ma yaw la ve hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e laˬ ve le k'oˆ k'o, awˬ baˬ miˬ k'awꞈ laˇ ve chi 10 g'aˇ ceh law mehˍ le. 10 g'aˇ hk'e k'o hk'e, htawnˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tehˆ g'a ve kaꞈ 272 g'aˇ, awˬ leuˉ hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'e, a laˬ hk'e 20,000 g'aˇ chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬ hk'aw tehˆ g'a teˇ tiˉ law le. Hk'e k'o caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve awˬ chi teˇ hkui 948,442 g'aˇ gaˬ law le. Chi awˬ hk'e caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve a nyi k'awꞈ htaˇ taˍ ve le. Hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ ve le. Caˇ laˇ chi teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi nyi k'o le, awˬ laˬ g'aˇ ve awˬ paˇ awˬ neˇ awˬ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ le awˬ laˬ g'aˇ gaˬ la yoˬ le. Ngaˬ dawˇ law k'o chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lehˬ awˬ laˬ g'aˇ gaˬ tuˬ ve heˉ le. Hk'e k'o, chaw suh ve teˇ hpaˍ caˇ laˇ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi nyi sheˍ le. Chaw suh ve suh maˇ law mehˍ le teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi 239 g'aˇ cawˬ law. Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chaw suh ve 239 g'aˇ. Hk'e k'o chaw suh ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve le chi teˇ hkui 7,973 g'aˇ gaˬ law le. Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo 7,973 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi chaw gu na-e ve kaꞈ 20,000 leh awˬ hk'e 791 g'aˇ yaꞈ nyi chaw gu g'a ve le. Caˇ laˇ naˬ ve awˬ hk'aw lo gu na-e ve, chi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi gu na-e ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o caˇ leh ngaˬ hui Ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo teˇ hk'e k'awꞈ nyi-a le. Ngaˬ hui a sheh awˬ hk'e Htaiˇ miˬ ve hk'a peu-eˬ chi teˇ hkui Ceˇ mehˍ venˇ k'awꞈ k'awꞈ la loˬ mehˍ le. Ceˇ mehˍ venˇ awˬ kaꞈ yaꞈ nyi 34 g'aˇ tehˆ g'a taˍ ve law mehˍ le. 34 g'aˇ. Hk'e k'o caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve 6,437 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. 6,437 g'aˇ gaˬ ve yoˬ. Chaw suh ve awˬ maˇ cawˬ law. Yaꞈ hk'aˇ, jaˇ jaˇ ve le. Nyiˉ ve naˉ, nyiˉ hk'e k'o naˉ, nyiˉ hk'oˆ, nyiˉ leuˉ jaˇ ve, nyiˉ leuˉ jaˇ ve le k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e hk'a naˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˇ g'aˇ caˇ laˇ loꞈ ve law mehˍ le. A suhˉ htaˇ k'o teˇ g'aˇ tiˉ leuˉ ve, teˇ pawˆ ngaˇ g'aˇ k'awꞈ loꞈ e awˬ lawn le caˇ laˇ. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui chi teˇ hkui gu na e ve awˬ hk'e 5741 g'aˇ cawˬ law le. Hk'e naˆ tsuhˇ yehˬ lo k'aˉ taˍ ve kaꞈ 647 g'aˇ yoˬ le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui Ciˇ mehˍ hk'aw lo ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ le. Teˇ pawˆ ngaˬ hui Ciˇ mehˍ awˬ paˇ ve caˍ vaˆ ciˇ hehˇ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ mehˍ le. Hk'e k'awꞈ k'ai leh naˍ, yaꞈ nyi ciˇ hehˇ awˬ kaꞈ 38 g'aˇ tehꞈ g'a law le. 38 g'aˇ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e ciˇ hehˇ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'e 2369 g'aˇ gaˬ law le. 2369 g'aˇ. Hk'e te leh, 2369 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo gu na e ve awˬ hk'e 1843 g'aˇ yoˬ mehˍ le. 1843 g'aˇ. Hk'e te leh naˆ tsuhˇ yehˬ lo gu leh haꞈ shaˉ chehˇ ve kaꞈ 502 g'aˇ yoˬ le. Hk'e k'o, 38 g'aˇ ve chi hk'awꞈ kaꞈ laˬ ve le k'oˆ leh teˇ hk'e k'awꞈ nyi a nyi sheˍ le. A nyi htaˇ k'o อำเภอเมือง hk'aw lo maˇ cawˬ law le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi อำเภอเมือง k'awꞈ tawˆ la awˬ lawn mehˍ le. อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve le. Hk'e te chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย k'o, 388 g'aˇ gaˬ law le. Caˇ laˇ hk'e k'o mehˍ sehˉ shehˆ g'aˇ ceˇ mehˍ, yaꞈ nyi shehˆ g'aˇ mehˍ sehˉ lo le. Hk'e te leh awˬ hk'e อำเภอเทิง maˇ cawˬ le. อำเภอแม่จัน hkawꞈ g'aˇ cawˬ sheˍ law. A nyi awˬ 10 g'aˇ le, yaꞈ nyi awˬ hkawꞈ g'aˇ. Hk'e k'o อำเภอแม่จัน kehˉ k'awꞈ maˇ ve อำเภอพาน le, อำเภอพาน อำเภอพาน hpawˇ le. อำเภอพาน 11 g'aˇ. 11 g'aˇ. Hk'e te leh เวียงแก่น teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Venˇ paˍ paˇ maˇ cawˬ law, mehˍ suhˉ k'awꞈ tawˆ la law mehˍ le. Mehˍ suhˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ tawˆ la law le. Mehˍ suhˉ kaꞈ teˇ g'aˇ, Ciˇ sehˉ kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Mehˍ faˉ lo aˉ kaꞈ maˇ mehˉ k'ai sheˍ law, teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a sheˍ ceˇ mehˍ awˬ suhˉ kaꞈ le. Hk'e k'o อำเภอพญาเมงราย tehꞈ k'oˆ ve oˇ ve kaꞈ suhˍ g'aˇ le. Oˇ ve kaꞈ suhˍ g'aˇ. Hk'e te leh, ต่างจังหวัด k'awꞈ la leh k'awꞈ gu la k'awꞈ haꞈ shaˉ la ve kaꞈ hkawꞈ g'aˇ yoˬ le. Chi awˬ hk'e จังหวัดเชียงราย awˬ hk'aw lo ve caˇ lanˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Bon laˇ ceˇ ha ve. Awˬ hk'e le hk'e k'o ceˇ maˬ ve a ciˉ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le. Yaꞈ nyi 34 g'aˇ tehˆ g'a ve le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le. Yaꞈ nyi le, a lo ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a naˬ hkuˇ ve pehˉ daꞈ ve awˬ moˍ awˬ suhˉ awˬ suhˉ le. Laiˉ moˍ k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la chehˇ law mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ faˍ cawˇ law le chi teˇ hkui le. A naˬ hkuˇ ve chi neˉ hui htaꞈ vuiˇ daꞈ jaˇ ve maˇ heˆ law le, neˉ hui naˬ hkehˍ paˇ awˬ chehˇ a law mehˍ le. Yaꞈ nyi kaꞈ suhˉ yoˬ k'e kaꞈ a lo teˇ yanˇ chaw huiˍ jaˇ ve chaw a ma maˇ heˆ law k'o ma oˉ k'oˍ kaꞈ pawˇ naˍ e ve, mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ ve naˆ kaꞈ อนามัย le nyiˇ toˆ hk'a dehꞈ keu a leh le laꞈ sheh k'oˆ kaꞈ e k'o haw bawˆ peuˬ ve, laꞈ sheh kaꞈ k'ehꞈ kaꞈ k'ehꞈ ngaw ngaw k'ai paˇ le yaꞈ nyi le liˇ lawˇ e le e k'o haw teˇ suˆ sehˉ chehˇ leh le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'aˬ hk'e kaꞈ le a shu yawˇ awˬ to yawˇ hk'a dehꞈ g'a faˍ ve mehˍ le. Leh le ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 34 g'aˇ le a naˬ hkuˇ ve awˬ suhˉ tehˆ g'a ve chi lehˬ, teˇ kaˬ lehˬ le a naˬ hkuˇ ve pehˉ daꞈ ve awˬ moˍ lonˉ le chi kaꞈ maˇ jaˇ ve yoˬ le. คลัสเตอร์ ตำบลหางดง le อำเภอฮอด le hkawꞈ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ le chaw kaꞈ kaꞈ le. Hk'e te leh น้ำพุร้อนสันกำแพง hpawˇ kaꞈ maˇ jehˇ heˆ law le hk'aˬ nyi g'aˇ naˉ shaˍ ca hkaˇ bon. น้ำพุร้อนสันกำแพง kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le maˇ ca jehˇ sheˍ law. Hk'e k'o hk'e คลัสเตอร์ ช้างคลาน shehˆ g'aˇ, ช้างคลาน chi awˬ viˉ teˇ hpaˍ Montfort Lake te leh Regina teˇ tawn te leh hpaˆ leuˉ htaˇ le, mawˇ teˇ tawn hk'a peu-eˬ ve chaw maˇ miˬ chaw mawˇ kaꞈ chehˇ ve le. Muslim yaˇ teˇ hpaˍ mawˇ kaꞈ chehˇ ve ceˇ maˇ leh hk'e k'o, hk'e te leh awˬ hk'e a ciˉ k'o hk'e แรงงานต่างด้าว teˇ hpaˍ chehˇ maˇ ve le mawˇ kaꞈ g'a ga caˇ la ve naˉ, g'a ga caˇ paˍ maˇ ve mawˇ shiˍ teˇ meuˇ teˇ tawn hpawˇ kaꞈ le maˇ ve le. Oˇ hk'e maˇ ve awˬ pa taw leh awˬ hk'e mawˇ kaꞈ ช้างคลาน teˇ tawn chi awˬ hk'e awˬ hpfuhˇ maˇ pehˍ k'oˆ ve law chi awˬ pa taw leh awˬ hk'e mawˇ kaꞈ lo teˇ tawn le Montfort ปฐม te leh awˬ hk'e hpaˆ leuˉ htaˇ te Regina chi teˇ tawn te leh mawˇ ช้างคลาน le mawˇ kaꞈ oˇ ve นายบาซ่า hawˉ mawˇ hawˉ hteˇ yaꞈ ve mawˇ teˇ tawn chi a loˍ maˇ cawˬ law k'o taˇ k'ai tehꞈ k'oˆ daꞈ chehˇ mawˬ le. Laiˉ kuˬ yehˇ hk'aw suh kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ shuˍ daꞈ chehˇ ve chi teˇ hkui maˇ hk'e k'oˆ mawˬ le. Chi awˬ pa taw leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a piˇ sheˍ le. Le hk'e te leh, กงดาลำไย ceˇ le, na yaˇ suhˍ g'awˆ teh kuiˬ naˉ le, ตำบลบ้านเป้า แม่แต๊ hpawˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh le, หนองผึ้ง hpawˇ kaꞈ yehˬ k'a hk'aw kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ le. Hk'e te leh บริษัท นิเซ็มเซ็ง le สาขาท่าลี liˇ le, yehˬ k'a hk'aw kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh โป่งแยง le, โป่งแยง le แม่ริม hpawˇ kaꞈ shehˆ g'aˇ ceˇ le. Hk'e te leh, a naˍ htaꞈ hpehꞈ ve chaw htaꞈ le, g'a caˇ daꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ taˉ leh pehˇ g'a veu laˇ ve kaꞈ teˇ g'aˇ. Hk'e te leh, a naˍ pehˇ g'a veu laˇ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ ca maˇ g'a heꞈ ve kaꞈ nyiˇ g'aˇ le. Hk'e te leh, ต่างจังหวัด hpawˇ laˬ ve teˇ chi awˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, yaꞈ shehˆ htaˇ shaˍ caˬ hkaˇ bon k'oˆ k'ai peuˬ ve le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, ชุมชนช้างคลาน k'oˆ ve le, mvuhˇ teˇ taw hpawˇ chaw le, awˬ ti nyiˉ ve awˬ ti hpehꞈ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui le, aˬ ma te le k'oˆ k'o le, chi teˇ nyi nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ a naˍ โควิด tehˆ g'a ve 26 g'aˇ gaˬ ceˇ, mvuhˇ teˇ taw hpawˇ le, chi teˇ nyi nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ mehˍ le. Hk'e te leh, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, ตลาดนัด te ve maˇ k'oˆ le, chaw awˬ moˍ teˇ geh hpoˆ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a jehˇ ve ceˇ. Hk'e te leh le, tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ kaꞈ taˇ te k'oˆ lo mehˍ le, mvuhˇ teˇ taw le, awˬ baˬ ve chaw kaꞈ mvuhˇ taˇ loꞈ-e ceˇ, mvuhˇ ve chaw kaꞈ awˬ baˬ taˇ tawˆ la ceˇ le. Awˬ lawn k'o, a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve awˬ moˍ mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ maˇ ve lawˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, 17 nyi taˍ leh 30 nyi hk'a gaˬ le, ตลาดนัด chaw awˬ moˍ maˇ g'a hpoˆ, ตลาดนัด maˇ g'a te, chaw awˬ moˍ maˇ g'a hpoˆ, tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ ve kaꞈ maˇ taˇ te laˇ k'oˆ leh chaw lawˬ ve naˉ le, chi k'o le lawˬ ve naˉ le. Awˬ hk'aw ve chaw kaꞈ awˬ baˬ taˇ tawˆ la k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o, awˬ baˬ ve chaw kaꞈ awˬ mvuhˇ awˬ teˇ taw taˇ k'ai ceˇ le. A yiˇ uiˍ ve taˇ loˍ maˇ cawˬ ve law k'o le, jawˬ k'ai ceˇ mehˍ le, mvuhˇ teˇ taw hpawˇ. Mvuhˇ kaꞈ ช้างคลาน le, โรงแรม The Empress awˬ hawˉ te leh awˬ hk'e hk'awꞈ nawˉ paˇ te leh, mvuhˇ hawˉ yaꞈ-e ve เชียงใหม่แลนด์ hk'a gaˬ te leh, mvuhˇ awˬ hawˉ teˇ taw hk'a gaˬ ve mehˍ le chi awˬ hk'e. Hk'e k'o, mvuhˇ teˇ taw nawˬ hui a loˍ maˇ cawˬ k'o taˇ k'ai ceˇ mehˍ le. Caˇ laˇ leh 26 g'aˇ tehˆ g'a laˇ lo k'o le. Hk'e k'o maˇ g'a tehˆ sheˍ ve nawˬ dawˇ nyi le, hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ naˍ oˇ ve nawˬ hk'aˇ nawˬ dawˇ nyi naˉ. Chi teˇ hkui g'aˇ hteꞈ tehˆ piˇ chehˇ ve law le, mvuhˇ teˇ taw kaꞈ le. Teˇ nyi teˇ kanˉ ma te kaꞈ laiˉ ceuˬ hpehꞈ la lawˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui shaˍ te te leh faˍ taˍ k'oˆ ve le, chi ngaˬ hui ไลน์กลุ่ม awˬ hk'aw lo ve naˉ le, คูเมืองเชียงใหม่ teˇ taw hpawˇ kaꞈ ceˇ, ชุมชนมัสยิด le, ดูนูช้างเผือก hpawˇ ceˇ, ชุมชนช้างคลาน ไนท์บาซ่า ceˇ mehˍ le. ไนท์บาซ่า kaꞈ taˇ k'ai k'oˆ la mehˍ le, nuˇ kaꞈ ngaˬ hui ngaˇ nyi tcuh kaꞈ g'a jehˇ tuˬ ve hehˉ mehˍ le, shawˉ ngaˇ nyi k'o le. Hk'e te leh ชุมชนมัสยิดบ้านฮ่อ ceˇ, บ้านฮ่อ k'oˆ mvuhˇ kaꞈ yaꞈ chaˇ hk'a ve yaꞈ, กาดหลวง kaꞈ ceˇ, ชุมชนมัสยิดอัตตะวา ceˇ, อัตตะวา k'o chi vaˇ keꞈ ve le. Hk'e te leh naˍ piˇ g'uiˬ pfuhˍ paˇ awˬ kaꞈ ceˇ mehˍ le. Oˇ, naˍ piˇ g'uiˬ pfuhˍ paˇ awˬ, ngaˇ caˬ biˇ maˇ hpehꞈ la mehˍ le, taˇ k'ai mehˍ le. Chi teˇ taw ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mvuhˇ awˬ le ช้างคลาน teˇ taw hpawˇ chehˇ ve chaw kaꞈ le, chi teˇ hkui ngaˬ hui เชียงใหม่ คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, ชุมชนช้างคลาน chi awˬ hk'aw lo lehˬ, a naˍ โควิด htaꞈ hk'a dehꞈ g'a faˍ ve k'oˆ ve naˉ le, เฝ้าระวังสูง k'oˆ ve naˉ le, 14 nyi ceˇ. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui a naˍ tehˆ g'a ve hk'a peu-eˬ 26 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ le. Chi yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ le, shawˉ pawˍ hk'aˬ ma k'awꞈ cawˬ heꞈ naˍ maˇ suhˍ. Chi htaꞈ pa taw le, chi teˇ hkui สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ leh le, เทศบาล hpawˇ kaꞈ le, a naˍ โควิด teˇ hpaˍ tehˆ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. ช้างคลาน hpawˇ chehˇ ve chaw te leh kaꞈ le, ngaˬ hui leh awˬ to k'oˍ naˍ tcuhˍ yehˇ naˍ hk'awꞈ hk'aw tzuhˆ ve tcuhˍ ve, chi hk'e teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law k'o le, haꞈ ca tehˆ nyi laˇ ceˇ le. Shaˉ g'awˬ haˍ ve teˇ g'uiˬ le, shaˉ chi ve chi hk'e teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law k'o le, shaˉ chi ve tcuhˍ yehˇ naˍ hk'awꞈ hk'aw tzuhˆ naˉ. Hk'e k'o le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ 17 nyi taˍ leh 30 nyi hk'a gaˬ ceˇ mehˍ le, 14 nyi g'a faˍ k'ai tuˬ ve law mehˍ le. Awˬ ti chi awˬ hk'aw lo kaꞈ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, สีปิงเมือง hpawˇ chehˇ a ve kaꞈ cawˬ maˇ awˬ ve mvuhˇ awˬ chaw le chaw awˬ moˍ hpoˆ chehˇ ve k'oˆ ma, kanˉ ga caˇ paˍ awˬ moˍ k'oˆ hk'e cawˬ leh le, ceh nuˇ nuˇ te chehˇ a ve teˇ yanˇ law k'o, yehˬ kaꞈ dawꞈ daꞈ ve naˉ, yehˬ meuˇ dawꞈ daꞈ ve. Hk'e te leh aˬ ma k'oˆ le oˇ ve Muslim k'oˆ ve le, oˇ ve kaꞈ chehˇ maˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Muslim yaˇ le, oˇ ve kaꞈ chehˇ maˇ ve. Muslim hpaˇ shiˉ awˬ moˍ naˉ, ngaˬ hui Laˇ huˍ k'o hpaˇ shiˉ k'oˆ ve yoˬ hk'a le. Hpaˇ shiˉ awˬ moˍ yaˇ chi hk'e yawˇ awˬ moˍ awˬ moˍ te chehˇ ve, yawˇ ve awˬ moˍ yehˇ le. Oˇ hk'e ve pa taw leh chi teˇ hkui yawˇ ve bon lawˬ kuiˬ bon yehˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo taˇ k'ai tehꞈ k'oˆ taˍ ve law le. Hk'e k'o hk'e, shawˉ 17 nyi k'o yaꞈ nyi taˍ ve shawˉ ngaˇ nyi aꞈ mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ไนท์บาซ่า mvuhˇ hawˉ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hawˉ chehˇ mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ hk'a leh chehˇ nyi sheˍ mehˍ le. A teˇ hkui maˇ g'a hawˇ hehˉ ช้างคลาน chehˇ leh maˇ g'a hawˇ law k'o, a teˇ hkui vaꞈ teˇ dawˇ leh ca hawˇ dawˇ law k'o hk'e, shu maˇ k'awꞈ hawˉ tcuh laˇ k'o g'a shu baˬ la le. Hk'a leh, hk'a leh nyi nyi sheˍ le, hk'a leh chehˇ nyi sheˍ. Hk'e k'o chi kaꞈ le, ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve le te leh, Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ yaꞈ puiˉ chaw awˬ g'aˇ hk'e maˇ cawˬ k'oˆ ma ngaˬ awˬ hkawˇ kaꞈ chi hui hui kaꞈ yaw tawˆ maˇ g'a le, huiˍ jaˇ le yaꞈ nyi le. Hk'e te k'o le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo ve k'awꞈ nyi nyi shaˍ le shaˍ ca kaˇ bvuhꞈ. Ceˇ maiˍ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le. Ceˇ maiˍ 34 g'aˇ. Ceˇ haiˇ awˬ. 38. Hpaˍ yaˇ awˬ. 17. จังหวัดน่าน 33. จังหวัดแพร่ 15. ลำปาง 37. ลำพูน 23. แม่ฮ่องสอน Htiˍ g'aˇ. Teˇ g'aˇ le. Te k'o chaw ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด tehˆ g'a taˍ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, le hk'a dehꞈ faꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mawˬ k'aw hpa hk'a dehꞈ behˆ k'oˆ ve law le. Awˬ hawˉ ceh taˇ behˆ k'oˆ law le, paˇ k'euˆ leuˆ a, paˇ k'euˆ leuˆ chi a naˍ maˇ pehˇ loꞈ e g'a ceˇ. Behˆ g'a ve chaw chaw naˍ mawˬ k'aw leh naˍ hk'awˇ le. Naˍ hk'awˇ taˍ leh chaw kaꞈ taˍ leh awˬ hawˉ behˆ k'oˆ mehˍ le. Ngaˬ hui maˇ ve chaw kaꞈ tiˉ behˆ mawˬ k'oˆ ve maˇ ve. Maˇ heˆ hk'aw jaˇ laˇ k'o le. A ma te oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ behˆ k'o awˬ bon maˇ cawˬ haˉ k'ehˆ baˬ g'awˆ baˬ loˬ le oˇ teˇ hk'aˇ. Hk'e te leh le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le uˇ hpaˍ le, uˇ hpaˍ k'oˆ ve le. Uˇ hpaˍ. Uˇ hpaˍ. Uˇ hpaˍ, uˇ hpaˍ, uˇ hpaˍ, จังหวัดตาก Ha tehꞈ kaꞈ, Htaiˇ hkawˇ yaw maˇ piˍ-oˬ le. Uˇ hpaˍ laˇ maˇ heˆ. Uˇ hpaˍ k'oˆ ve. Uˇ hpaˍ. จังหวัดตาก hpawˇ le yaꞈ piˇ le Laˇ huˍ leh le. Maˇ piˍ kaꞈ yaꞈ piˇ-oˬ le. Mvuhˇ hpawˇ kaꞈ le a naˍ โควิด hpehꞈ maˇ jaˇ law mehˍ le. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo 29 จังหวัด lockdown ve chaw le, จังหวัดตาก kaꞈ teˇ จังหวัด geh ve mehˍ le. Hk'e k'o จังหวัดตาก chi kaꞈ รัฐบาล ga laˬ ve เยียวยา ve ประกันสังคม 33, 39 leh 40 teˇ hpaˍ g'a ve naˉ le. Hk'e k'o le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le จังหวัดตาก hpawˇ kaꞈ a naˍ โควิด hpehꞈ maˇ ve htaꞈ pa taw le chi teˇ hkui mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ le, naˆ tsuhˇ yehˬ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ le loꞈ e leh le, a naˍ โควิด g'aˇ hteꞈ tehˆ piˇ k'ai chehˇ lawˬ le. Maꞈ yaˇ yehˇ lawˬ meh le yoˬ. บ้านเลตอง เลตองคู เลตองคูle. เลตองคู คู คู A lo g'aw haˍ jaˇ le. Yaˇ chaw hk'aˇ le, เลตอง เลตองคู k'oˆ ve, เลตองคู Le chi teˇ hk'aˇ chaw le miˬ tcuhˉ hpawˇ cawˇ ve ceˇ, miˬ tcuhˉ Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh ngaˬ hui Manˇ mvuhˇmiˬ miˬ tcuhˉ cawˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o kaꞈ teˇ hk'aˇ lo chaw ca haꞈ shaˉ laˬ ve kaꞈ maˇ law le. Hk'e te leh kaꞈ tuˬ ve kaꞈ maˇ law mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le maˇ law le, mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ le naˍ ve le, 75 g'aˇ chaw 257 g'aˇ ve. จังหวัดตาก le อุ้มผาง awˬ hk'aw lo 257 g'aˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ เลตองคู เลตองคู k'oˆ naˍ คู k'oˆ naˍ maˇ suh, 75 g'aˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e tcuhˍ yehˇ naˍ leh tcuhˍ yehˇ peˆ tehˆ nyi ve law ve kaꞈ 70 g'aˇ k'oˆ ve mehˍ le. Chaw a naˍ โควิด tehˆ g'a ve naˉ le. Hk'e te leh suhˉ yoˬ โรงพยาบาลอุ้มผาง hpawˇ g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve kaꞈ ngaˇ g'aˇ ceˇ chaw jaˇ ve naˉ le. Suhˉ yoˬ k'awꞈ g'a loꞈ e a laˇ k'o le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw awˬ hawˉ hpawˇ cawˇ ve le จังหวัดตาก le. Hk'e k'o พื้นที่สีแดง yoˬ mehˍ le, yawˇ kaꞈ สีแดงเข้ม ภาคเหนือล่าง k'oˆ ve, จังหวัดตาก k'oˆ le ภาคเหนือล่าง Mvuhˇ teˇ taw hpawˇ naˉ le. Hk'e k'o mvuhˇ hpawˇ kaꞈ โควิด hpehꞈ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Monˇ chaw le, yaˇ chaw, Laˇ huˍ sehˉ lehˉ teˇ hpaˍ, Laˇ huˍ shi teˇ hpaˍ chehˇ ve le. Miˬ tcuhˉ miˬ tcuhˉ teˇ taw hpawˇ law ceˇ k'oˆ ma shaˍ ca hkaˇ bvuhꞈ. Oˇ ve te ve โควิด hpehꞈ maˇ ve teˇ yanˇ law k'o, paˇ ve chaw chaw paˇ jaˆ lo laˇ ve le. Oˇ hk'e teˇ g'uiˬ law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ faꞈ le. A naˍ โควิด chi kaꞈ hk'aˬ kaꞈ vaꞈ a naˍ kaꞈ maˇ shuˍ le. Hk'e k'o faˍ ve awˬ daꞈ jaˇ ve le hpehꞈ la leh awˬ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ gu ve aꞈ kehˉ le awˬ lawn k'o naˍ laˇ k'o tuꞈ hkanˍ jaˇ le. Naˆ tsuhˇ yehˬ maˇ k'ai gaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le, law bvuhˆ jaˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, law bvuhˆ jaˇ le. Shaˉ tsuhˇ jaˇ huiˍ jaˇ. Naˆ tsuhˇ yehˬ law ve teˇ ceuˬ maˇ te gaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ to maˇ g'a chehˇ haꞈ cawˬ haꞈ tuˬ naˉ le, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ le. Awˬ bon cawˬ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ le, shaˍ leh awˬ tiˉ taˇ caˇ mehˍ le. G'aw caˇ g'aw hpaꞈ le. Iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ hk'a dehꞈ dawꞈ le. Caˇ caˇ leh zuhꞈ ve teˇ kaꞈ taˇ te law le. Awˬ g'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ cawˬ chehˇ le. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ cawˬ leh a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ k'ai tuˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e hpoˆ mvuhˇ shiˍ maˇ caˇ k'oˆ ve, hpoˆ mvuhˇ shiˍ chi jaˍ paˍ chaw k'o dawˇ cawˇ jaˇ ve ceˇ mehˍ le. A ma te leh k'o hpoˆ mvuhˇ shiˍ chi awˬ hk'e ngaˬ hui caˇ keu a k'o le, maˇ oˬ ve chi awˬ hk'e hk'a peu-eˬ tawˆ e ce k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ a k'o le, yawˇ kaꞈ k'oˆ maˇ cawˬ ve, awˬ peˆ maˇ cawˬ ve, awˬ g'uiˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve ngaˬ hui awˬ to. hk'aw loꞈ la k'o, aˉ hpeh hk'e le k'ai ve naˉ, aˉ hpeh kaꞈ oˇ ve te a sheˍ le. Hpu mawˇ suhˍ chi caˇ maˇ ve yawˇ vitamin kaꞈ cawˬ maˇ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui caˇ k'o aˉ k'aꞈ yiˍ sha ve ceˇ k'o, hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ cawˬ maˇ ve awˬ vaꞈ caˇ caˇ vaꞈ tiˉ daꞈ k'ai ve le, hk'e te vaꞈ tiˉ k'awꞈ daꞈ k'ai ve naˉ, oˇ hk'e ve hk'e k'o hk'e ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve a sheˍ yawˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ teˇ maˬ caˇ ve dawˬ ve shaˍ tiꞈ hk'a leh tiˉ shaˍ tiˉ taˇ caˇ. G'awˇ hpaꞈ mawˬ naw e hk'a dehꞈ caˇ chi teˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, a shu yawˇ awˬ to chehˇ sha cawˬ sha tuˬ, hk'e k'o hk'e chehˇ sha cawˬ sha tuˬ pon ออกกำลังกาย kaꞈ te awˬ g'aˇ cawˬ k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o a yeˇ uiˍ jaˇ teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ sheˍ. Nawˬ hk'a dehꞈ maˇ chehˇ sha k'oˆ chehˇ ve chaw g'aˇ jehˇ maˇ lawꞈ ve, zuhꞈ htaˇ k'o hk'a dehꞈ maˇ zuhꞈ le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o hk'e zuhꞈ muiˉ maˇ k'ai ve pa taw leh awˬ hk'e taˇ hkuiˇ gaˬ la kaꞈ k'awꞈ to la leh awˬ hk'e teˇ pawˆ awˬ ha k'awꞈ nyi ve oˇ hk'e teˇ ca cawˬ ve naˉ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi hk'e k'o shawˆ kaꞈ kanˉ maˇ te leh k'oˆ k'o jehˇ ve pa taw hk'e k'o, aˬ meh teˇ pawˆ pawˆ leh shawˉ naꞈ teˇ naꞈ g'a tu cawˇ la k'o g'aˇ jehˇ maˇ lawꞈ ve le. Oˇ hk'e k'o naˬ hpehꞈ la ve, naˬ hpehꞈ a laˇ k'o naˆ tsuhˇ yehˬ k'awꞈ k'ai k'o k'awꞈ htoˇ kaꞈ suh lawˬ lawˬ k'ai mehˍ le. A shu kaꞈ naˬ hpehꞈ lawˬ lawˬ le naˆ tsuhˇ yehˬ k'ai. A sheh teˇ kuiˬ Facebook hk'aw teˇ law bvuhꞈ keu ve chi awˬ hk'e, ngaˬ teˇ co e kanˉ te ve aˬ laˬ 20 hk'awꞈ gaˬ awˬ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kanˉ te ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a laˬ chehˇ ve ngaˬ maˇ naˬ. Hk'e kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a laˬ chehˇ ve leuˉ kaꞈ leuˉ baˬ maˇ g'a le. Naˆ tsuhˇ yehˬ chi awˬ hk'e 20 hk'awꞈ gaˬ le, tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ teˇ k'ai, yaꞈ nyi kaꞈ k'awꞈ k'ai ve oˇ hk'e, oˇ hk'e maˇ g'a hk'aˬ caˇ tuˬ ve naˉ. Hk'e k'o nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'e te leh, chaw kaꞈ chi ma ma maˇ maˇ awˬ lo mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ le naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ k'o teˇ hkui nawˬ law k'o, chi ma ma k'o teˇ naꞈ htaˇ shu k'oꞈ e peuˬ le po htoˇ yaꞈ sheh meh, shu k'oꞈ e peuˬ laˇ leh ngaˇ ehˉ kuˬ hkawˇ saˇ e te laˇ lo. Nyi ma suhˍ hk'aw hpehꞈ haˍ ve cawˬ maˇ heˆ le. Meh meuˇ kaꞈ naˆ laˇ-oˬ, mvuhˇ nyi loꞈ ya laˇ-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ aˉ hk'aw maˇ k'awꞈ la heˆ le. Hk'e k'o chi teˇ ceuˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˇ g'a chehˇ haˍ tuˬ awˬ pon naˉ le, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tehꞈ k'oˆ leh le shaˍ tiꞈ piˇ la ve le. Hk'e k'o, teˇ law k'awꞈ na k'ai le awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn le chi kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ aˉ nyi htaˇ kaꞈ na laˬ ve le. Saˍ laꞈ ma-oˬ, รัฐบาล yaˇ ehˉ aˬ hpu 2000 gaˬ laˇ ve meh, hk'aˬ hk'e te piˇ laˇ tuˬ le, hk'aˬ htaˆ g'a tuˬ le. Nyi haˉ ve yaˇ g'a maˇ g'a ve hk'aˬ hk'e te shiˍ hpehꞈ tuˬ le k'oˆ leh le na loꞈ la ve le, na loꞈ la ve le. Hk'e k'o, chi kaꞈ le awˬ hk'aˇ chi hk'e cawˬ ve law le, nyiˇ moˍ hk'e pehˬ taˍ ve law saˍ ca hkaˇ bon. Teˇ moˍ law k'o le, รัฐบาล ve liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo henˇ chehˇ ve teˇ moˍ. สพท tehꞈ k'oˆ le, สพท awˬ hk'aw lo รัฐบาล ve liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo henˇ chehˇ ve liꞈ henˇ yehˬ teˇ hpaˍ naˉ le. Peuˬ aˉ leh nyiˇ moˍ teˇ moˍ law k'o liꞈ henˇ cawˇ yehˬ เอกชน le, เอกชน ve naˉ. Hk'e k'o chi nyiˇ kaꞈ chaw website maˇ shuˍ daꞈ law mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ yaˇ leh เอกชน henˇ chehˇ leh nawˬ รัฐบาล liꞈ henˇ yehˬ awˬ ve a, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ ca chehˇ k'o maˇ mawˬ le. Hk'e k'o nawˬ leh รัฐบาล ve liꞈ henˇ yehˬ henˇ chehˇ leh เอกชน ve a website ca chehˇ k'o maˇ mawˬ le. Chi htaꞈ pa taw le hk'a dehꞈ g'a nyi ve le awˬ lawn k'o nyiˇ moˍ pehˬ a ve law le. Nawˬ yaˇ รัฐบาล ve liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ pa taw ve maˇ k'oˆ le, hk'aw hk'oˆ k'o awˬ pa taw ve liꞈ henˇ yehˬ kaꞈ k'oˆ ve le. Oˇ hk'e teˇ g'uiˬ maˇ k'oˆ ศูนย์เด็กเล็ก teˇ hpaˍ law k'o le maˇ awˬ ve รัฐบาล ve le. Ngaˬ hui hk'aˆ hk'aw paˇ ve naˉ ngaˬ hui taˍ bon hk'aw ve liꞈ henˇ yehˬ teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve le. Le oˇ ve teˇ hpaˍ law k'o, รัฐบาล ve yoˬ le. Hk'e k'o website a ma g'a loꞈ e le k'oˆ k'o saˍ ca hkaˇ bon nawˬ website a cuˇ g'awˬ piˇ a le chaw. Teˇ hkui chi chaw รัฐบาล ve mehˍ le hk'a dehꞈ na le, haˉ g'awˬ maˍ piˇ a. Website https le, www http https le slash slash student dot edu dv dv dev. Ngaˬ dawˇ law k'o hk'e, k'oˆ laˇ kaꞈ nawˬ hui kaꞈ maˇ na g'a, aˬ teˇ hkui ngaˬ Facebook hk'aw yuˬ keu a laˇ. Le cheˬ teˇ hkui ngaˬ chaw oˇ ve a ma k'oˆ le nawˬ hui ไลฟ์สด te chehˇ ve chaw hawˉ kaꞈ keu a laˇ le. Hk'e k'o le website nyi ma cawˬ law le chi ve awˬ hk'aw lo loꞈ e le. Hk'e k'o loꞈ e ve teˇ yanˇ hk'aˬ hk'e g'a te naˉ saˍ ca hkaˇ bon a. Loꞈ e ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e nawˬ ve yaˇ ve หมายเลขประจำตัว le, บัตรประชาชน บัตรประชาชน nawˬ hui saˍ ma na hkaˇ bon ceh tiˉ chehˇ leh ngaˬ kaꞈ tawˇ yaw maˇ piˍ awˬ lawn. บัตรประชาชน le, ประชาชน k'oˆ chehˇ la ve le, บัตรประชาชน le, le hk'e te leh a maˇ heˆ le. Hk'e te leh yaˇ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ ve yawˇ ve บัตร le, le yaˇ ehˉ ve liꞈ oˇ ve บัตรประจำตัวนักเรียน oˇ ve g'a yehˇ ve le chi nyiˇ yaꞈ le. Hk'e k'o บัตรประชาชน maˇ cawˬ teˇ moˍ k'o maˇ g'a law laˇ. Maˇ g'a ve le k'o yaꞈ บัตรประชาชน maˇ cawˬ ve law k'o awˬ lawn k'o บัตรประชาชน maˇ กรอก keu k'o le, maˇ mawˬ law le. Yaˇ ehˉ ve บัตรประชาชน g'a yehˇ ve law. Yawˇ ve หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน leh hk'e yawˇ ve บัตรนักเรียน oˇ ve g'a keu law le. Hk'e te leh yawˇ nyiˇ suhˍ hk'e cawˬ law k'oˆ ma chehˇ a nyi teˇ geh loꞈ e leh chehˇ a nyi a le. Hk'e k'o le nyiˇ suhˍ cawˬ ve law k'oˆ ma le บัตร oˇ ve โรงเรียนเอกชน hiˉ chehˇ ve teˇ moˍ le. Oˇ ve k'o baꞈ maˇ cawˬ ve teˇ moˍ kaꞈ g'a law k'oˆ ma. Che le, chaw yaˇ ehˉ ve บัตรประจำตัวประชาชนของนักเรียน ceˇ awˬ lawˉ teˇ kaˬ le nawˬ g'a bvuhꞈ keu ve le. Peuˬ aˉ k'o yaˇ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo le เลขประจำตัวนักเรียน le. Peuˬ aˉ k'o laˇ haꞈ tawˆ a laˇ ve mawˬ a leh, oˇ ve k'awꞈ bvuhꞈ leh ตรวจสอบ te pehˇ k'o yaˇ awˬ meh tawˆ la ve le. Chaw le รัฐบาล ve teˇ kaˬ mehˍ le hk'e k'o, chaw paˇ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ เอกชน ve le ngaˬ nyi htaˇ ngaˬ kaꞈ nyi a nyi le. Chi le, chi le เอกชน le, เอกชน liꞈ hiˉ yehˬ teˇ hpaˍ le chaw teˇ hk'aˇ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le. ตรวจสอบสิทธิ์ k'oˆ ve naˉ le g'a maˇ g'a ve le chi le. ตรวจสอบสิทธิ์ k'oˆ ve le. Server 1 hk'aˬ ma k'oˆ gaˇ le. Oˇ ve awˬ pawehˇ teˇ maˬ nyiˇ maˬ shehˆ maˬ awˇ maˬ ngaˇ maˬ te a laˇ ve law le. Yawˇ chi hk'e te a laˇ ve le hk'e k'o นักเรียนไทย นักเรียนต่างชาติ ceˇ. Chaw le เลขประจำตัวประชาชน g'a keu ve yoˬ law chi kaꞈ. Chi kaꞈ le hk'e k'o นักเรียนต่างชาติ le นักเรียนต่างชาติ k'o รหัส G code. Oˇ ve oˇ ve k'o oˇ ve g'a keu law le nawˬ hui baꞈ maˇ cawˬ k'o k'oˆ maˬ laˇ. Chi ve awˬ hk'e โรงเรียนเอกชน hiˉ chehˇ ve le. รัฐบาล ve maˇ heˆ naˉ. Oˇ ve teˇ moˍ a law k'o hk'e yawˇ นักเรียนไทย นักเรียนต่างชาติ te a law. Hk'e k'o นักเรียนไทย k'oˆ k'o hk'e ngaˬ hui ve maˇ puˍ tiˍ le. Oˇ ve บัตรประชาชน oˇ ve awˬ mehˆ g'a keu ve hk'e te leh awˬ hk'e liꞈ hiˉ yehˬ tawˆ laˇ ve awˬ mehˆ le. Yawˇ ve naˍ baꞈ liꞈ hiˉ yehˬ tawˆ laˇ ve, oˇ ve g'a keu ve. Hk'e k'o awˬ hk'e awˬ baˬ mvuhˇ miˬ ve liꞈ hiˉ yaˇ teˇ hpaˍ law k'o awˬ hk'e tawˇ pa haˉ yawˇ ไทย baꞈ maˇ g'a shiˍ ve law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui รัฐบาล tawˆ laˇ ve, liꞈ hiˉ yehˬ tawˆ laˇ ve le. เด็กหัวจี k'oˆ ve, oˇ ve chi kaꞈ laiˉ meunˍ g'aˇ cawˬ ve mehˍ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo. Hk'e oˇ teˇ moˍ kaꞈ g'a hpehꞈ a law mehˍ le. Oˇ ve เด็กหัวจี หมายเลข 13 laꞈ cawˬ ve le yawˇ kaꞈ yawˇ ve หมายเลขบัตรประจำตัว k'oˆ ve yoˬ oˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ เด็กหัวจี k'oˆ ve mehˍ le. Oˉ k'oˍ awˉ lawˉ teˇ mehˆ chi awˬ hk'e G te laˇ ve le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ 13 mehˆ keu a ve. Hk'e k'o oˇ ve g'a bvuhꞈ keu ve naˉ, bvuhꞈ keu peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o awˬ hawˉ paˉ lo yawˇ หมายเลข tawˆ a laˇ ve cawˬ. Oˇ ve k'awꞈ yuˬ leh teˇ pawˆ awˬ hawˉ paˉ lo le yawˇ teˇ bawehˇ hk'aw lo k'awꞈ nyiˉ keu a k'oˆ ve law le. Yawˇ liꞈ mehˆ naˆ tawˆ e te laˇ ve. Oˇ ve aꞈ teˇ pawˆ oˇ ve aꞈ hpaw oˇ ve k'awꞈ yuˬ keu piˇ a law k'o nyiˉ keu piˇ a k'o le tawˆ la ve nawˬ yaˇ g'a maˇ g'a ve le. G'a ve law le. Baꞈ maˇ cawˬ kaꞈ le เด็กจี หัวจี k'oˆ hk'a shuˍ yoˬ law le. Server teˇ nyiˇ shehˆ awˇ ngaˇ hkawꞈ cawˬ law le. Baꞈ maˇ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ liꞈ hiˉ yehˬ tawˆ laˇ ve awˬ suhˉ hpawˇ law k'o tawˆ naˍ maˇ tawˆ sheˍ naˍ maˇ shehˍ le liꞈ hiˉ yehˬ oˇ ve. Nawˬ hui liꞈ hiˉ yaˇ awˬ suhˉ taˍ shaˍ maꞈ loꞈ e ve k'o yaꞈ hk'aˇ liꞈ hiˉ yaˇ awˬ piˍ law k'o chi teˇ hkui shu หมายเลข เด็กหัวจี k'oˆ ve cawˬ le ngaˬ hui kanˉ te ve shaˍ oˇ ve teˇ hpaˍ law k'o le chi ve hk'a shuˍ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui chaw ปักหมุด a laˇ haˍ le ngaˬ le ปักหมุด k'oˆ ve le. Teˇ hkui na yaꞈ e k'o ปักหมุด k'oˆ mehˍ ve le. Hk'e k'o chi ve ngaˬ hui nawˬ hui le awˬ hk'e cheˆ nyi gaˇ law k'o yawˇ chi teˇ hkui chi aˬ ma ve le nawˬ ciˉ k'oˆ piˇ sheˍ oˇ kaꞈ. Oˇ, chi นี่ตรวจสอบสิทธิ์ le liꞈ chi tehꞈ laˇ ve le. Chi awˉ lawˉ teˇ maˬ chaw รัฐบาล ve le. รัฐบาล ve ceˇ mehˍ le liꞈ chi kaꞈ teˇ hk'aˇ ปัก ปัก juˆ tcuhˉ a piˇ le kaꞈ ปัก ปัก k'oˆ ve juˆ tcuhˉ a ve k'oˆ mehˍ le. Chaw iˉ chaw hk'e oˇ hk'e taˇ dawˇ k'ai le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ k'awꞈ yaw k'o hk'e, a ma te chi hk'e tiˉ k'oˆ le naˍ k'oˆ k'o la le. Htaiˇ tawˇ pa law k'o liꞈ mehˆ chi ngaˬ hui choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ yuˬ keu leh oˇ maˇ g'uiˇ hpaw e tcuh gaˇ k'o, ปัก k'oˆ ve naˉ oˇ kaꞈ juˆ tcuhˉ a hk'aˬ htaˇ kaꞈ oˇ kaꞈ tiˉ chehˇ tcuh k'oˆ ve le. Teˇ hk'aˇ g'a te ve law. Le hk'e k'o chi ve awˬ hk'aw lo loꞈ e leh chehˇ a nyi le. Awˬ mehˆ g'aw maˍ laˇ kaꞈ ngaˬ dawˇ ve hk'a cawˇ e haˍ le. Awˬ mehˆ g'aw maˍ laˇ kaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ taˍ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ kaꞈ maˇ shiˍ nawˬ hui teˇ hpaˍ. Hk'e k'o oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ te a laˇ k'o yaˇ teˇ hpaˍ le yaˇ liꞈ hiˉ cawˬ teˇ hpaˍ law k'o, chi kaꞈ teˇ hk'aˇ hpaw a nyi k'oˆ piˇ a le. Hk'e k'o 31 nyi a taˍ g'a ve ceˇ mehˍ le. 31 nyi hk'e k'o ngaˬ hui teˇ hkui teˇ hkui na ve teˇ hpaˍ 31 nyi a ceˇ mehˍ le. Le 31 nyi a taˍ g'a ve le hk'e k'o g'a law ve yoˬ le. Teˇ hkui sheˍ le kaꞈ cho kaꞈ keu a la le teˇ yaꞈ le le kaꞈ le teˇ g'aˇ le le ca mawˬ sha tuˬ awˬ pon le. Ngaˬ ngaˬ law k'o ngaˬ ve Facebook awˬ chawˇ te a ve teˇ moˍ law k'o le ngaˬ ve Facebook g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ le chehˇ tawˆ a ve le. ส่วนนักเรียน te leh oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ kawˆ leh oˇ kaꞈ ปัก เอกชน ve k'o สช k'oˆ ve mehˍ le สช รัฐบาล ve k'o สพฐ oˇ hk'e k'oˆ a ve mehˍ le. เอกชน le เอกชน ve kaꞈ k'awꞈ keu a laˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le. A k'ai mawˬ ve. A heˆ nawˬ chaw teˇ chaw. K'ai, te leh, paˍ aˉ g'a law ve chaw kaꞈ. Teˇ hk'e k'awꞈ keu heꞈ, teˇ hk'e k'awꞈ te. A sheh nawˬ oˇ awˬ na ce ca juˇ e leh maˇ g'a ve. Awˬ hawˉ teˇ hk'e lo sheˍ. Maˇ heˆ nawˬ a sheh teˇ hkui kawˆ piˇ hk'awꞈ le. งานโทรศัพท์ te tcuhˉ shaˍ te tehꞈ lawˇ le โรงเรียน ส่วนโรงเรียนเอกชนตรวจสอบที่เว็บไซต์ chi le. Ngaˬ chaw te-oˬ ve, te-oˬ, te-oˬ. Maˇ heˆ, maˇ heˆ, maˇ heˆ. Te-oˬ ve le chaw, te a laˇ-oˬ ve le, nyi nyi le. Ngaˬ paˍ moˍ laˇ-oˬ ve. Paˍ moˍ laˇ-oˬ ve le chaw le ce. Hk'e k'o chi ve hk'aw yoˬ le, nawˬ hui loꞈ e leh chehˇ a nyi le. Liꞈ henˇ cawˇ yehˬ เอกชน ve kaꞈ รัฐบาล ve kaꞈ le. Awˬ na teˇ maˬ hk'e รัฐบาล ve mehˍ le. รัฐบาล ve k'o hk'e เว็บไซต์ ceh keu a laˇ ve, awˬ hawˉ teˇ maˬ law k'o hk'e เอกชน k'oˆ ve. Teˇ pawˆ k'awꞈ keu a laˇ. รัฐบาล ve le. Yaꞈ piˇ taˇ keu joˬ loˬ, taˇ keu joˬ, taˇ keu joˬ. A chi เว็บไซต์ ceh keu a kaꞈ hpehꞈ, a teˇ hkui k'awꞈ tawˇ maˇ g'a laˇ. A heˆ chaw k'o le yinˉ teˇ pa teˇ loꞈ e g'a ve le. Le chi ve hk'a suhˍ loꞈ e hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ na teˇ maˬ le, awˬ na teˇ maˬ law k'o hk'e a shu yaꞈ ve k'o naˉ, รัฐบาล ve, awˬ hawˉ teˇ maˬ เอกชน ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui loꞈ e leh nyi piˇ a k'o le, nehˉ hui ve yaˇ awˬ meh liꞈ henˇ cawˇ yehˬ hk'aˬ kaꞈ henˇ chehˇ ve hk'aˬ nyiˇ taˇ le teˇ pawˆ tiˉ tawˆ la ve law. Hk'e k'o nawˬ yaˇ baꞈ oˇ ve g'a ka teh ve yoˬ le, oˇ ve เอกชน ve kaꞈ le, baꞈ หัวจี cawˬ k'o หัวจี g'a ka ve mehˍ le. Chi ve hk'a suhˍ yoˬ le. Hk'e k'o hpu g'a tuˬ yoˬ le. Hpu teˇ pawˆ tiˉ hpu to yuˬ kaꞈ hpehꞈ law le, liꞈ henˇ cawˇ yehˬ yawˇ kanˉ hk'a gu ve aꞈ hpehꞈ ve law le. Maˇ heˆ leh หมายเลขบัญชี piˇ leh ธนาคาร oˇ keu tcuh kaꞈ hpehꞈ awˬ lawn le. Liꞈ henˇ yehˬ maˇ g'a nuꞈ tcuh k'oˆ law mehˍ le, chi hk'a peu-eˬ nawˬ hui g'a piˇ laˇ k'oˆ law mehˍ le. 20000 baˬ le, liꞈ henˇ yehˬ hk'aˬ teˇ kaꞈ nuꞈ a law k'o nawˬ hui ca k'oˆ daꞈ e hpehꞈ ve yoˬ le. Nuꞈ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve law mehˍ, caˬ hkaˇ bon na hkaˇ bon hkawˇ g'a na-oˬ leh le. Hk'e k'o oˇ ve k'oˆ piˇ kaꞈ hpehꞈ aw. 20000 baˬ hk'a biˇ g'a peꞈ laˇ ve ceˇ. Yawˇ leh awˬ hk'e 20000 baˬ maˇ peꞈ laˇ law k'o awˬ hk'e ca k'oˆ daꞈ e, ca k'oˆ daꞈ e maˇ g'a law ngaˬ k'awꞈ taˍ laˇ. Le, maˇ g'a nuꞈ a k'o le chaw, รัฐบาล awˬ pa awˬ e yaˇ ehˉ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ ga ve ceˇ le, aˉ hk'aw chehˇ le liꞈ henˇ ve awˬ hk'aw lo le. G'a caˇ g'a dawˬ tuˬ po โทรศัพท์ phone teˇ g'aˇ maˇ laiˉ ceuˬ g'a peuˬ jaˇ ve awˬ pa taw leh awˬ hk'e yawˇ ga laˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ maˬ yoˬ. Teˇ ha pa ceh tiˉ mehˍ le, teˇ ha pa ceh. Teˇ pawˆ e ceh tiˉ. Teˇ pawˆ e, teˇ pawˆ e ceh tiˉ le. Awˬ hk'e le hk'e k'o comment g'a yoˬ le, shaˍ ca hkaˇ bon nawˬ g'awˇ lawˇ ha g'aw piˇ loˬ le. Oˬ, yaꞈ puiˉ awˬ hk'e awˬ ha g'a hpaˆ loꞈ la law le yaꞈ puiˉ kaꞈ. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e shaˍ ma na hkaˇ bon kaꞈ chehˇ leh awˬ hk'e chaw kaꞈ maˇ law mehˍ le. Ngaˬ teˇ chehˇ k'o awˬ hk'e maˇ maˇ law le. อ้อมใจ Channel k'oˆ leh สบายดีไหม สบายดีครับ le. เสื้อสวยจังเลย ce mehˍ leh aˉ poꞈ daꞈ jaˇ mehˍ le. A kaꞈ tuˉ awˬ ha feu taˆ laˇ law mehˍ. กินข้าวกับน้ำพริก อ้อมใจ Channel k'oˆ leh, ngaˬ hui kaꞈ awˬ maˇ g'a, ngaˬ teˇ maˇ g'a caˇ yoˬ yawˇ caˇ le. Hk'e k'o Laˇ huˍ ma k'oˆ leh, Laˇ huˍ ma kaꞈ kaꞈ tuˉ awˬ feu taˆ laˇ law le, awˬ bon jaˇ le. Na bon law k'aw ฟังอยู่ na chehˇ ve ce, a yinˉ sehˉ liˇ kaꞈ nyi ma suhˍ awˬ ha feu taˆ laˇ law. Ngaˬ e kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ huiˉ maˬ hui jaˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ la, huiˍ jaˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ la law mehˍ. Chi mehˍ le yoˬ mehˍ le. Huiˍ jaˇ kaꞈ k'awꞈ tawˆ la ve yaꞈ nyi kanˉ te ve kaꞈ huiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o na la piˇ mehˍ ce mehˍ le, awˬ bon jaˇ le. บ้านมือถือ kaꞈ le, naˍ baꞈ teˇ naˍ baꞈ teˇ keu laˇ, a yaˇ mobile le. บ้านมือถือ naˍ baꞈ teˇ shehˆ maˬ keu la, daꞈ yeˬ laˇ caꞈ shehˍ kaꞈ le, keu a law mehˍ le. Hk'e k'o hk'e ประชา le, แม่ปูหลวงก็ฟังอยู่นะ ce le, แม่ปูหลวง chaw, แม่ปูหลวง kaꞈ chehˇ ce. Hk'e k'o hk'e นภาพล ซานีมิน chi teˇ g'uiˬ awˬ hk'e kaꞈ tuˉ awˬ ha feu a laˇ law le. ดาวดาว k'oˆ leh hk'e ประยุทธ์จ่ายเงินเท่าไหร่ ce le. นายก g'a k'oˆ mehˍ le, shaw maˇ taˍ uiˍ taˇ cawˬ piˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'e le. นายก k'o นายก hk'a leh g'a k'oˆ ve naˉ, นายกประยุทธ์ g'a k'oˆ ve le. ประยุทธ์ taˇ k'oˆ mehˍ le, ประยุทธ์ k'oˆ k'o hk'e ngaˬ hui shaw maˇ taˍ uiˍ ve hk'e k'ai ve yoˬ le. Yawˇ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hpehꞈ pa taw ngaˬ hui kaꞈ g'a taˍ uiˍ piˇ ve le. Mvuhˇ yeˬ kaꞈ a ciˉ cehˇ laˬ aw ce mehˍ le, mvuhˇ yeˬ kaꞈ a ciˉ cehˇ laˬ aw ce. Laˇ huˍ shiˉ moˍ k'oˆ leh, na chehˇ aw mehˍ saˍ laꞈ oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ ce, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Na lawˇ hk'a ve-oˬ k'oˆ leh hk'e mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ yaꞈ nyi kaꞈ taˍ chiˍ liˆ teˇ taw lo saˍ laꞈ teˇ ca-oˬ ce, awˬ bon uiˍ jaˇ le, saˍ taˇ htoꞈ maˍ laˇ ve. Teˇ g'aˇ awˬ hk'e awˬ meh awˬ k'oˆ maˇ g'a ma, Laˇ huˍ paˍ, Laˇ huˍ paˍ yoˬ mehˍ te ve heˆ le. OK ceˇ, OK mehˍ le. Hk'e k'o mute caˇ k'oˆ leh hk'e, naˍ baꞈ teˇ kaˬ laˇ law le, naˍ baꞈ teˇ awˬ bon jaˇ le. Chi kaꞈ k'awꞈ te keu laˇ leh k'awꞈ tawˆ la maˇ jaˇ leh te haˍ caꞈ le. Hk'e k'o awˬ hk'e, teˇ g'aˇ awˬ baꞈ laˇ ve maˇ k'awꞈ g'aw g'a le, laiˉ g'aˇ kaꞈ tuˉ awˬ ha feu taˆ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o, YouTube hpawˇ chi ma ceh tiˉ yoˬ le. Hk'e k'o caˇ leh, Facebook hpawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi, Facebook hpawˇ, Facebook hpawˇ le. Le awˬ bon uiˍ jaˇ le, ngaˬ pa awˬ pon bon g'a ga lawˬ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hkehˇ la-oˬ le, Robertson side k'awꞈ zaꞈ ve yoˬ le. Chi awˬ hk'e oˇ ve tawˇ maˇ yaw puiˉ teˇ hpaˍ paw le. Le, hkehˇ la-oˬ le. A meh aˉ toˆ k'o hk'a caweh jaˇ ve le. Hk'e k'o zaꞈ leh na chehˇ ve ceˇ na uiˍ Laˇ huˍ naˆ kaꞈ le. A pa caˬ lonˉ San Francisco hpawˇ le, a mehꞈ na htiˇ kaꞈ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hpawˇ hti mehˇ bon luˇ naˆ le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ceˇ le hk'a shuˍ yoˬ le. Zaꞈ leh na chehˇ ve ceˇ นักศึกษา กศน ได้ไหมคะ 2,000 นักศึกษา กศน kaꞈ le, นักศึกษา กศน maˇ g'a, กศน กศน le chi meh, chi kaꞈ g'a naˍ hk'aˬ hk'e naˍ k'oˆ mawˬ k'oˆ ma le hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ le. กศน chi online g'a hiˉ chehˇ teˇ mawˬ k'o g'a naˍ hk'e k'oˆ mawˬ k'oˆ ma le. Ngaˬ hk'a dehꞈ ca k'awꞈ ca nyi laˇ haˍ le. ศูนย์เด็กเล็กได้ไหม ศูนย์เด็กเล็ก chi อนุบาล maˇ gaˬ heꞈ k'o le. Le, haꞈ hehˉ le chi maˇ g'a hehˉ le. อนุบาลหนึ่ง te leh awˬ hk'e ม.6 ปวช ปวส htaꞈ k'oˆ chehˇ ve law le. Hoˉ maˇ feu chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le. Saˍ laꞈ ma G'uiˬsha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htehꞈ piˇ mehˍ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. สวัสดีครับ le นะครับ bon นะครับ bon awˬ bon uiˍ jaˇ le. Chehˇ sha chehˇ-aw mehˍ, nawˬ kaꞈ chehˇ sha piˇ ceˇ hk'a shuˍ yoˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ to hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ ceˇ hk'a shuˍ yoˬ mehˍ le hk'a shuˍ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le, yawˇ awˬ e maˍ liˇ paˍ cehˇ mehˍ ve teˇ g'aˇ le, nuˬ a ngawˇ hpehꞈ ve shawˉ pawˍ law k'o suhˉ yoˬ k'ai leh, g'a ca haꞈ shaˉ-e cawˇ ve ceˇ, สารธาตุ chaw, สารธาตุ hk'aˇ awˬ chehˇ a ve ceˇ, bon g'a ga lawˬ feu laˇ ceˇ le. Yawˇ awˬ pon le mehˇ maˍ liˇ ceˇ le, maˍ liˇ le. Maˍ liˇ awˬ pon nawˬ hui bon g'a lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le dawˇ nawˇ laˇ sheˍ ceˇ mehˍ. สารธาตุ chehˇ ve maˍ liˇ yawˇ shawˉ k'o hk'e nuˬ a ngawˇ ca k'awꞈ tehˆ nyi la tuˬ naˆ tsuhˇ yehˬ lo laˬ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ bon yaˇ teˇ hpaˍ law k'o hk'e bon g'a lawˬ piˇ le, pehˇ tuˉ paˍ law k'o hk'e bon g'a te piˇ. สวัสดีค่ะ ceˇ, pa maˇ hpaˇ mehˬ haw shawˉ hpawˇ chehˇ a ve ceˇ le. Yaꞈ nyi awˬ caˇ oˬ laˇ ceˇ le, mvuhˇ yeˬ maˇ la ceˇ le. Ngaˬ maˇ caˇ sheˍ yawˇ awˬ caˇ oˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Maˇ mvuhˇ miˬ paˉ oˬ ve chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve ceˇ, บ้านรวมใจ hpawˇ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ g'a ga hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ le, a mehˉ teˇ haˉ maˇ chehˇ kaꞈ nyi ma haꞈ jaˇ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ hk'e shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ ve awˬ lawn chi awˬ hk'e ngaˬ hui a shaꞈ caˉ ve le, haꞈ pehnˇ ve hk'aw haꞈ ve โครงการ teˇ maˬ chi awˬ hk'e cawˬ sheˍ ve yoˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui mawˇ kaꞈ vuiˬ te leh hk'a lehˬ hteˆ teh awˬ ve hk'e k'o chaw lawˬ loꞈ la ve kaꞈ maˇ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui awˬ hk'e ngaˬ hui nyiˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a leuˆ sheˍ le. Loˍ jaˇ ve chaw le, oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ piˇ k'ai tuˬ ve yoˬ le. Oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ piˇ k'ai tuˬ ve yoˬ. Baꞈ maˇ cawˬ ve naˍ baꞈ teˇ teh ve le. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ law k'o hk'e haˍ g'awˇ jaˇ leh awˬ hk'e caˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve naˉ, yaˇ maˇ jaˇ ve pa taw oˇ hk'e ve teˇ moˍ. Hk'e k'o hk'e โครงการ chi teˇ maˬ le, tanˇ paˍ awˬ pon kaꞈ haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ le. A ma te le k'o chaw lawˬ loꞈ la ve maˇ jaˇ le. Hk'e k'o hk'e chi teˇ hkui mawˇ hteˆ ve chi teˇ pawˆ shehˆ pawˆ teˇ pawˆ chi awˬ hk'e ngaˬ dawˇ k'o chi teˇ nyiˇ nyi awˬ hk'aw lo haˆ te leh awˬ hk'e suhˍ feu laˇ tuˬ yoˬ le. Suhˍ feu laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e nawˬ hui teˇ hpaˍ law k'o hk'e Messenger hk'aw te loꞈ la ve chaw hk'e ca haꞈ maˇ peuˬ mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ k'oˆ laˇ ve le. Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve liꞈ bvuhꞈ ve awˬ hawˉ lo te keu a laˇ le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ k'o cheˆ sha le. Ngaˬ nyi a Laˇ huˍ aˉ poꞈ veuꞈ leh te ve awˬ hawˉ lo cheˆ a laˇ le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ bvuhꞈ keu a laˇ. Teˇ maˬ awˬ meh, nyiˇ maˬ chehˇ kuiˬ บ้านเลขที่, shehˆ maˬ เบอร์โทรศัพท์ le, taˇ leuˇ piˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi teˇ hpaˍ law k'o awˬ hk'e lawˬ loꞈ la leh awˬ hk'e เบอร์โทรศัพท์ keu a laˇ ve shu mawˇ ca shuˍ ve te leh โทรศัพท์ k'awꞈ te k'ai piˇ ve awˬ yawˇ maˇ k'awꞈ, yawˇ mawˇ maˇ vuiˬ ca k'awꞈ k'oˆ keu piˇ ve hk'e hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ paˍ k'awꞈ la ve. Chi awˬ yaꞈ nyi ngaˬ k'awꞈ kehˉ hk'aiˉ laˇ-oˬ ve le, kehˉ hk'aiˉ laˇ-oˬ. Oˇ บริษัท โทรศัพท์ te piˇ leh, awˬ bon te leh nawˬ hk'aˇ awˬ ciˉ ca yuˬ keu piˇ a k'oˆ piˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ hk'e โทรศัพท์ teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve a pa taw, yaˇ ehˉ liꞈ henˇ chehˇ ve le teˇ hpaˍ k'o, yaˇ ehˉ liꞈ henˇ ve teˇ hpaˍ k'o, yaˇ ehˉ liꞈ เกม liꞈ geuˇ chehˇ ve a pa taw leh awˬ hk'e, yawˇ mawˇ maˇ g'a shaˍ ca k'oˆ keu piˇ a k'o hk'e, mawˇ chi awˬ chaw paˉ ngaˬ hui jehˬ k'awꞈ paˍ k'awꞈ la ve yoˬ mehˍ le. Chi a pa taw leh awˬ hk'e, yaˇ ehˉ kaꞈ ciˉ k'oˆ piˇ a taˍ le, โอเค โอเค aˉ hk'aw chehˇ ve hk'e k'oˆ piˇ a le. Hk'e k'o shu mawˇ ca yuˬ k'oꞈ la ve le. Shu mawˇ yuˬ k'oꞈ la k'o nawˬ hui g'a awˬ tehꞈ k'oˆ leh nawˬ hui saiˉ g'a htoˇ piˇ ve le. Oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o yawˇ shuˍ laˇ maˇ g'a pa taw le. Chi a pa taw leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hto maˍ laˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ dawˇ law k'o hk'e, ngaˬ nyi kaꞈ a ciˉ huiˍ jaˇ a pa taw leh awˬ hk'e g'aˇ jehˇ yaˇ gaˬ hehˉ le. Teˇ g'aˇ le le g'a loꞈ la leh awˬ hk'e, nyi hpawˇ nyi hpawˇ YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ, Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ maˇ k'oˆ, naˍ baꞈ teˇ feu laˇ ve maˇ k'oˆ le. Nyi ma shiˍ awˬ ha laꞈ naw awˬ ha feu laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ le chehˇ sha cawˬ sha leh awˬ hk'e, ha lehˬ dawˇ sha ve nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo gaˬ la piˇ sheˍ mehˍ le. Hk'e hk'e k'oˆ cawˇ naˉ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui hpehꞈ awˬ hui jaˇ.